Kuchuk Maidhamik pass angjagrok ebakhai 12 final pass angjagrok tabuk phano admission mayakho ebakhai form fill up khlai mayakho angui tongkha hingkhe teisa smart portal khulogui rika tini higher education ni hoite tini chwng salänai phaidi abono no tui norok je kuchuk madhyamik amjokmung pass khlaijak rok tabuk teisa haino hai apply khlaimano je khlai mayakho rok afuru hingkhe tabuk norok no ang sagui khwnarwnai norok puila form fill up khlainai smart portal o ni date hingkhe 16 tarik July 2025 ni simung 21 tarik July 2025 jora o smart o form fill up khlaimanai computer dugan o thangui norok dadi dadi khlaidi tei jora manglak tei olo khe tei late sinai omo o chance teisa chances sijago nongno ofru no khlaina rakdi date of publishing date of publishing mane one round ni merit list tikhlaijaknai 24 tarik July 2025 ni 3 PM ni jorao norok ni college ni website ebakhai notice board ni bisingtwi norok mo manui thangnai aboni pore tehes 3 number tongo one round admission cholinai 25 tarik July 2025 ni simung 28 tarik July 2025 ni jora 11 ta ni simung 3 PM jora norokni admission narakjaknai je first round o merit list nokhornai borokni 4 number o tongo norokni je norokni vacancy tei admission date abo second round ni naiwi norokno sor select wngkha second round o abono admission narakjaknai 29 tarik July 2025 ni 11 ta AM ni jorao aboni pore Roman 5 o tongo second round admission cholinai teisa abo hingkhe 30 tarik July 2025 ni simung 31 tarik July 2025 ni sal jora aboni pore teisa bwswk vacancy tong borok borok bwswk khali tong abono naiwi teisa admission narakjaknai 1 tarik August 2025 ni simi 1 tarik August 2025 11 ta AM ni jora ni simung 3 ta PM ni jora admission norokni narakjaknai khlaio norok mo video no bujikana hinai video no share khlai ridi je admission mayakho borok no hingkhe tei kaisa kok swnamung chungo norok admission thangkhe original document langui admission.